emotion yokuqala umuntu banomsindo amazifishe guilty benomsindo angacontrolekiyo thina nanso nalamvandedwa uyathetha umndimva sekugali uba lo muntu uyathetha lo ngamboni nombono so we have to uzixole wena kuqala self ngincedile ngikwazi istigma ngikwazi nami ndikwazi ukuphila le ndlela bangabi nefear about knowing my status about disclosing status ebantwini ukuba niyazidibanisa nabantu nabo abaphila kwesimo ndiphila kuso i-support group yami zii-friends zami because I know those people if umuntu unengxaki nantoni na ndiyakwazi ucebisana naye zazikhona ii-barriers zazikhona ngaphambili ezazindibangela uba ndingafuni ukuzazi iziqala uzixolele wena self okay fine I'm living this way ngoku how can to manage le ndlela bandiphila ngayo first of all be having a positive attitude first to yourself uzazi uba yintoni uyifunayo wena urhala uphila ubomi obunjani but I have to tell other person because if you ugcine into apha ngaphakathi kuwo awuzibalulwa mayiphuma let me talk with other person endimtrustileyo not ozokwazi ipapasha status sami ebantwini ozokwazi undincedisana uzandiphila ubomi obuhle.